Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти тӑватӑ тӳлевлӗ парковка тулли хӑватпа ӗҫлеме тытӑнать. Тӗп хула ҫыннисемпе хӑнисем ҫӗнӗлӗхе пӗр уйӑх хӑнӑхнӑ. Аса илтеретпӗр, тӳлевлӗ парковкӑсем чукун ҫул вокзалӗ, тӗп почтамт тата правительство ҫурчӗ умӗсенче ҫавӑн пекех деловой тӑкӑрлӑкра вырнаҫнӑ. Чукун ҫул вокзалӗ ҫывӑхӗнчи талӑкӗпех ӗҫлет, ыттисем сакӑр сехетрен пуҫласа 20 сехетчен. 30 минутлӑха транспорта ахалех хӑварма юрать, ытларах пулсан вара тӳлеме тивет. Кашни сехетшӗн ҫӑмӑл машинсенчен 30, тиев турттармаллисемпе автобуссенчен 60 тенкӗ. Муниципаллӑ тӳлевлӗ парковкӑсене Шупашкар хулин вӑта пайне, тепӗр майлӑ каласан центр центрне автосенчен пушатас тесе йӗркеленӗ. Ытларах авто тултарса укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илессишӗн мар. Кун пек тӗллев пачах та ҫук. Обществӑллӑ ҫуртсем умӗнче, тӗслӗхрен, чукун ҫул умӗнче, почта, МФЦ, администраци умӗнче ҫавӑнта килекен халӑха валли пушӑ автопарковка пулмалла тесе шутлатпӑр. Хула вӑта пайӗнче ӗҫлекенсене обществӑллӑ транспортпа ӗҫе ҫӳреме сӗнетпӗр. Пӗрремӗш декабрьтен тӳлемесӗр лартнӑ авто хуҫисене штрафлама тытӑнаҫҫӗ. Штраф 2000 тенкӗ.